Þá er það HTTP og Ajax sem við ætlum að fara yfir í dag ásamt tækjum og tólum sem við getum notað til að setja upp verkefnin okkar í JavaScript til þess að gera okkur lífið auðveldra. En við ætlum að byrja að fara yfir eitt árum tölum HTTP og það er aðeins að hérna, fara yfir það sem við ræddum hérna aðeins daginn sem með villumeðhendlun. Og þetta hvernig JavaScript haga sér ekki eins og HTML og CSS þegar kemur að villum. HTML og CSS er mjög svona forgiving á allar villur. Við getum gert einfaldar villur og það hefur ekki áhrif, hugsanlega vantar einhverja hérna, letugerðir eða einhverja stærðir farið köku hjá okkur, en vefurinn okkar birtist. En ef JavaScript brotnar, þá mjög mikla líkur á því að það hafi bara áhrif á allt saman. Og sérstaklega við erum að kæra eitthvað það sem að hérna, allir vefurinn okkar byggir á einhverju JavaScript virkni og bara bókstaflega byggir á því. Og þá getur það verið að hugsanlega er dæmið það að vefur séurinn bara ekki með neitt HTML, heldur er allt sett upp í JavaScript. Og það er eitthvað sem við erum að fara að skoða núna í þessum seinustu tveimur verkefnum á misserinu. Það sem að við erum í raun að bara setja vefurinn okkar upp með JavaScript og þá ef eitthvað brotnar í því, þá bara er hann mun ekkert koma skjáin hjá okkur. Það má bara vera eitthvað svona hliðin efni eða eitthvað svona loading state. Og það er náttúrulega ekkert svaklega góð upplifun. Þannig að það eru margir punktar á þessari sagt, ferð frá vefþjónunum til notandans sem að hérna, JavaScript getur klikkað. Og ef það klikkar einhverju leiti eða öllu leiti, þá skiptir eiginlega ekki máli, þá bara getur vefurinn okkar bara verið brotinn. Og þá er vert í huga að hugsa að láta JavaScriptið okkar fylgja þessum sömu reglum og við höfum rætt með Progressive Enhancement. Og þá er það stundum kallað unobtrusive JavaScript, þetta er orðið svolítið gamalt hugtak, en alveg vert að hafa það í huga og gott að hafa nafni við það. En það er að við aðskiljum hegðunum okkar frá markupinu og við skiljum eftir okkur sem minnst fótspor, eins og við erum búin að skoða með þessum hérna módulum, að við reynum að svona láta fara sem minnst fyrir okkur. Og ef eitthvað kemur upp, eða ef að virkni er ekki stutt, að þá höfum við eitthvað plan um það að hlutinni brotni ekki. Þetta er svo sem, og senstu tveimur árum, þá hefur þetta, hefur náttúrulega verið svona þotið áfram all vafra stuðningur. Og núna eftir að hérna, Internet Explorer var drepinn og Edge tók við og Edge núna byggir á Blink sem er Chrome. Þannig að Edge og Chrome og Opera eru bara allt sami vafrin, bara með mismunandi UI ofan á. Þá einfaldar þetta að verði svona eitthvað, já, eins og við höfum farið yfir svo sem þetta monokultúr, þetta einn vafri sem að stjórnar öllu. Og er í eigu risastórs auglýsingafyrirtækis sem þykist vera eitthvað leitarfyrirtæki sem er Google og náttúrulega verður mjög áhugavert að fylgjast með núna sem er að gerast í Bandaríkjunum með antitrust möguleikan á hendur Google og að Google þurfi að fara brjóta upp fyrirtækis en allavegna að þá að meðan að einhver virkni eftir staðar og ef hún brotnar eða er ekki stutt þá höfum við eitthvað plan, þá brotnar ekki bara allt hjá okkur og síðan að við séum að bæta við hegðun og að við virkum og að við verum okkar virkja áninnar og þá til dæmis ekki vera að festa atburði við element og þá sérstaklega líka vera ekki að nota til dæmis svo div með onclick eða span með onclick af því ef að JavaScript virkar ekki þá bara gerist ekki neitt af því að div og span eru ekki interactive element. En ef við erum hins vegar með href sem við getum síðan ítt á og þá gerist eitthvað, ég fer á vefinn en ég fæ ekki eitthvað vús animation eða ég með form sem er með einhverju taka og ef ég get ekki í raun submitta forminu gegnum eitthvað JavaScript þá get ég samt submitta formið bara venjulega. Þannig að það er þetta að við séum ekki að setja öll eggin okkar í JavaScript körfuna. Og þetta að sem við farið yfir í Resilient Web Design að finna út hvað er verkefnið sem við erum að leysa. Það er alltaf nummer 1, 2 og 3. Hvað er verkefnið, hvað eru upplýsingarnar sem við erum aðlega koma frá okkur og gera
þá virkni eða þær upplýsingar aðgengilegar á sem einfaldastan hátt. Náttúrulega einfaldasti hátturinn er bara að nota HTML og síðan í raun að bæta og bæta ofan á. Og þetta þýðir í raun þetta að progressive enhancement og þetta að hugsa þannig þýðir alls ekki það að allir eigi að fá nákvæmlega sömu upplifunina. Þetta er ekki eitthvað svona vegforritun á sósialismi þar sem að allt gengur yfir alla og við erum bara jafn góð og lélegasta tækið. Hins vegar er það er í gagnstæða. Við erum í raun að byggja þetta upp þannig að sem flestir aðilar í heiminu geti notað vefinn okkar og svo náttúrulega fyrir sumt, eins og fyrir Ísland, þá er þetta náttúrulega mjög svona takmarkaður hópur og við náttúrulega mjög svona framalega og við náttúrulega mjög ríkt þjóðfélag og þannig að þetta ákanski ennþá minna við hjá okkur. En eins og allir mist bara í svona mörkuðum sem eru að opnast eins og í Afríku og í Suður-Ameríku og í Asíu þar sem að eru fleiri og fleiri, þar sem að langflestir eru að koma á netið núna og ef við ætlum að reyna að gera eitthvað, við verðum að vinna fyrir eitthvað alþjóðlegt fyrirtæki eða vinna einhverju virkni sem ætti að vera alþjóðlegt, þá þurfum við að hafa það í huga að þetta er ekki allt einhverju Íslendingar á 5G með nýjastu iPhone eða nýjastu Samsung símana. Og svo í þessum verkefnum sem við erum að vinna núna, þar sem við erum í raun að setja inn efnið eftir að við erum hlaðist inn, þá væri við, ef við fylgjum þessu, þá væri við ekki að útfæra þetta þannig í raunveruleikanum. Heldur væri við með eitthvað svona server-side rendering, sem þetta kallað SSR, eða backend rendering, eða, já, allavega þá erum við raun að skila til notandans HTML í byrjun, sem að krefst þess ekki að við höfum einhverja javascriptvirkni sem keyri. Og síðan eru CSS sem kemur líka og það fyrir ofan á og svo erum við alltaf að byggja lag fyrir lag fyrir lag við efinn okkar, þannig að verður fallegri og betri. En sagt, þetta að búa til eitthvað á server side sem er þá í raun það sama við varum að búa til, erum að búa til á clientnum núna í lokin, það er það sem við förum yfir í webforritun 2. Og webforritun 2 verður í raun bara eins og við hefum bara tekið okkur bara pásu til þess að taka próf og svo hefum við bara haldið áfram. Þetta er bara beint framhaldið af þessum áfanga. Það sem að ég raun við förum og snúum okkur á bakendan og förum svo aftur á framendan og tengjum þetta allt saman. En þá komum við aftur að þessu sem við fórum yfir bara í fyrsta fyrirlestrinum hjá okkur. Það er þetta, þessi skipting á milli bakenda og framenda. Hvernig HTTP er þetta lín þarna milli eða þetta samskiptastaðalli sem tengir þetta þarna saman. Hvernig browser eða clientin og svo serverin eða backendin er í raun tvær einingar sem tengir saman með HTTP. En HTTP var sér satt til í sambandi við HTML og var búið til af Tim Berners-Lee þarna þegar hann var að búa til vefinn í CERN og þetta var satt skilgreint síðan svona skjalað einhver leiti í útgáfu 0.9 árið 91 en síðan svona raunverulega skjala og varða að einhverju svona formlegum staðli árið 96 og síðan árið 99 þá var þess að HTTP 1.1 skilgreind og síðan var það bara nokkuð gott og ekkert gerðist í mörg ár en núna árið 2020 er HTTP 2 sem var skilgreind fyrir kom út sem staðal fyrir 4 eða 5 árum síðan. Orðið það mikið að við erum loksins að fara að sjá í raun traffík sem er yfir 50% allir nettraffík fari yfir 50% HTTP 2. Þannig að það þýðir að í raun næst eða í webforritun 2 þá munum við líklegast að fara að skoða að spyti hvernig HTTP 2 virkar en það er samt sem að það líkt og er svona eða bara svona implementation lag ofan á þetta sem við erum að vinna með en allavega. Þetta notar svolítið grunnum TCP/IP sem er hérna staðall fyrir í raun bara hvernig við sendum pakka yfir net, nota síðan DNS eða Domain Name System til að þýða IP-tölur yfir LAN og er síðan svona Request Response Model. Þannig HTTP er þannig að client, vafrin oftast, býr til eitthvað request sem er sendt á serverin, serverin vinnur úr því requesti og sendur tilbaka response sem clienti síðan vinnur úr og byrtir á í viðmóti.
Þannig að serverinn, já, ég sagði að verkefni 10 myndi falla niður og allir fá í raun fullt stig húsa fyrir það, fullt hús stiga fyrir það. En HTTP er sem sagt með serverinn, er þá í svona sinni einföldustu mynd, sendir statísk gögn tilbaka og þetta er það sem við höfum gert þegar við höfum að setja HTML, CSS og JavaScript skrár inn á heimasvæðið hjá háskólunum. Það sem við setjum það þangað, þar er vefþjónn sem heitir Apache sem er stilltur upp þannig að hann tengist við ykkar notenda svæði og þegar að ég sem einhver client gerir request á ykkar notendanafn þá er hann aðtúða hvaða gögn er til staðar á ykkar heimasvæði og ef að það er í raun sem passa við requestið þá er það sendt tilbaka og bara skjalið sem slíkt er bara sendt yfir vírinn og því að síðan það er birt hjá klæðinu. En síðan til dæmis er heimasvæði líka með stuðning við PHP sem er svona bakenda forritunarmál. Þannig að ef að þið skoðuð og fylgtið í því þá getið þið sett upp PHP virkni á heimasvæðinu ykkar og búið þá til eitthvað svona bakenda stöf. Og þá getið þið framkvæmt einhverja flóknari aðgerðir og þá getið þið farið að búa til vefinn á bakendanum. Og þá þegar við erum komið það, þá erum við komið með alla heildina og þá getum við gert ótrúlustu hluti, þá bara getum við gert alltaf sem að hefur verið að gera á vefnum í dag. Og þá er það til dæmis þetta, eins og þetta, ef það er spurt ykkur þessu, þurfum við alltaf að vera með hausinn og fótinn, alltaf að vera eitthvað að handgera hann? Nei, við þurfum þess ekki, við getum bara búið til, þegar við erum með eitthvað svona bakendastöf, þá getum við búið til í raun svona template eða sniðmát sem að við svona setjum inn viðeigandi upplýsingar á viðeigandi tíma. En sem sagt, aftur að HTTP, þá sem sagt, þegar ég sem einhver client gerir request, þá er það sem sagt, einhver aðferð eða method sem er notuð. Það er verið að biðja um einhverja auðlind, það er þá ensk orðið fyrir, er hérna resource, sem er þá resource sem getur verið HTML-skjal, það getur verið CSS eða JavaScript eða mynd eða video eða eitthvað. Og síðan segjum við hvaða útgáfa HTTP við erum að nota. Síðan eru ákveðnir headerar sem ég sendi, til dæmis geti sagt, að ég vilji frekar fá UPG-mynd en PNG-mynd. Ég geti sagt að ég vilji frekar fá svarið mitt á ensku en íslensku eða þýsku frekar en íslensku og svo framvegis. Síðan kemur einhver tónlína og svo hugsanlega einhver gögn. Og gögnin koma þá til ef við erum að senda gögn í gegnum form. Og þá lítur þetta út í þess einfaldri mynd svona. Þannig að ég segi get sem er þá aðferðin. Ég ætla að nota get aðferðina til þess að sækja slash sem er þá bara rótin á vefnum og ég ætla að nota HTTP 1.1. Ég er að byggja hostin example.org. Svo koma þessir headerar hérna og þeir eru alltaf eitthvað heiti, tvípunktur og eitthvað gildi. Þannig að svipa mjög til CSS og náttúrulega bara forritunar yfir höfuð. Við erum rosalega mikið að vinna með svona key value. Þannig að þetta er key og þetta er value sem að síðan skilgreinir hvað hérna vefþjónninn gerir. Hérna erum við í raun að segja hvers konar tæki við erum. Þetta er mjög áhugavert saga þessa hérna headers. Hvaðan við komum, við hverju við tökum. Þannig hérna segjum við skiljum gzip, deflate og eitthvað sdsch til þess að þjappa. Þannig að þá getum vefþjónninn þjappað, sendið við vírinn og við afþjöppum sem client og birtum það. Þannig að þarna getum við sparað í raun að senda yfir efni yfir vírinn. Síðan tekur serverin við þessu og sendur okkur síðan response þar sem við fáum einhvern statuslínu þar sem að segja einhvern hvaða útgáfa HTTP er verið að svara með og síðan einhvern hver er niðurstaðan úr requestinu og það er þá staða sem bæði tala og sem texti. Síðan koma headers frá vefþjóni, síðan kemur tómlína og svo hugsanlega þegar við erum að nota get og í okkar tilfelli þá erum við eiginlega í 99% tilvika að fá einhver gögn tilbaka og gögn sem við fáum tilbaka er einfaldlega HTML-ið okkar. Og þá erum við raun að sjá að við fáum sem sagt HTTP hérna 1.1, svo fáum við 200 sem er þá tölulegu kóði fyrir það að þetta sé ok, sem er bara, það gekk allt upp, hér færi svar. Svo fáum við raun eitthvað, hérna, dagsetningu frá vefþjónunum, útgáfu af vefþjónunum, hvenær þetta skjal var sinnast breytt,
þetta er svona auðkenni fyrir skjalið, hvað þetta er HTML, þetta er í UTF-8, þetta eru 131 bæti og við erum búin að loka, við erum ekki að halda tengingunni opni. Og hérna það sem er punktur, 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 þar kemur síðan bara HTML-ið okkar. En þessar aðferðir sem við notum eru sem sagt líka stundu kallaðar sagnir eða sagt, methodur eða verb, HTTP verb og það tilgreinir sem sagt hvað við erum að gera og það eru langflesta skilgreinda bara í þessum HTTP 1.0 og 1.1 sem koma hann út fyrir mörgum árum og það sem við erum að nota núna eða notum langmest og notum sjálfsög bara núna er get og það byður síðu og við fáum tilbaka einhver gögn. Síðan getum við gert þessi post og þá erum við að senda gögn frá klæntnum og þá er það til dæmis eins og ef við erum að senda ykkur gögn úr formi yfir á serverinn og serverinn þá vinnur úr þeim og býr eitthvað til. Og þetta er það sem við gerum í Web14 2. Síðan eru fleiri sagnir sem eru og það eru mest þegar við förum að búa til og nota webþjónustur. Þannig að þá eru þessar sagnir aðra notaðar. En þessir headerar eru svolítið sem ég segði, svona heiti gildi, key value, aðskilið með tvípunkt. Hérna er svolítið einhver dæmi um þessa request headera sem við sáum aðan og response headera. En síðan er eitt með sagt, HTTP sem að, svo sem kemur ekkert mikið við núna, en er gott bara minnast á strax árum að fyrir að maður er svona að hugsa um þetta fyrst, er að HTTP er stöðulaus protokoll sem þýðir þá að er inn á milli hverrar requestu, þá þarf serverinn ekki að geyma neinar upplýsingar á milli beiðina. Þannig að frá því að ég sendi request það að fá eitthvað HTML-skjal og yfir það að ég byðum að fá eitthvað CSS, þá er serverinn alveg sama. Það er bara klæntir sem eru að byðja þessa resursa og serverinn bara lætir mig fá þessa resursa og hann veit ekkert og hann heldur ekkert utan hver er hvað í grunninu. Það er samt hægt að geyma þessar stöður og þar er náttúrulega er, það sem er sem sagt, áhugavert við stöðunar er það að þær voru útfærðar og eins og svo margt sem er útfært svona í flýti bara á einhverjum nokkrum dögum af manni þegar var held ég í Internet Explorer 3 eða 4 sem að sá að við þyrftum nú einhvern veginn að geta vita hvað er, ég er hérna með eitthvað verkefni, ég þarf einhvern veginn að geta vita hver er hvað, einhvern veginn að geta skráð fólk inn eða haldið utanum það að þú sért þú, þannig að ég geti látið að fá upplýsingar sem eiga við þig. Og það var á þessum tímapunkti það sem að þetta var svolítið svona viltavestrið og þá var þetta raun útfært sem sagt cookies. Og cookies eru það að það eru serverinn sendið þá tilbaka á klæntinn, set cookie header með upplýsingum cookie, sem að er þá í raun einhver strengur sem að síðan klæntin geymir í ákveðin tíma og sendir með allar requestin tilbaka á serverinn. Og þarna geti ég raun þannig að fara að halda utan hver er hvað. Þannig að ég geti fara að aðgreina notenda A frá notenda B. Gott að blessa með þetta og þetta var nýtt á samt öðrum svona aðferðum í byrjun til þess að hérna, vita hver er hvað. En síðan fór það komið upp að þriðjaðalega komið sér inn í þetta. Þannig að þú gastir verið með VF, það sem þú varst með mynd eða javascript skrá eða eitthvað sem vísaði á þriðja aðila á hérna auglýsingar.com og þegar klæntin kom inn, las ég gegnum HTML-ið, sá hérna hérna mynd frá auglýsingar.com, ég þarf að sækja hana á auglýsingar.com og þá sagði auglýsingar.com, herðu já, og by the way, hérna cookie og þá tók klæntin við cookie-in og geymdi það hérna fyrir auglýsingar.com, hérna já. Og þá var auglýsingar.com eða hvaða aðli sem það var búin að búa til auðkenni sem gat merkt mig sem þá bara einhvern einstakling í, sem sagt, á internetinu og svo þó fór ég yfir á einhvern annan vef og aftur voru auglýsingar.com og eitthvað og ég sem sagt sendi hérna og þá, herðu, hérna er sama einstaklingur að vera að skoða þennan vef, herðu, nú veit ég aðeins meir viðkomandi og ég geti hugsalega að láta hann fá einhverja auglýsingu sem er meira svona líklegt. Og þetta hélt áfram og hélt áfram og síðan kom Google og Facebook og þá var allt hérna farið að þetta búið til enn meiri prófílum okkur. Þannig að núna fyrir alla vefi sem eru til dæmis með Google Analytics eða alla vefi sem eru með Facebook kommentum eða like eða einhverju tengingu við,
þá veit Facebook og Google hvað við erum að gera og getur rakið slóð okkar í gegnum internetið og sýnt okkur auðlýsingar sem þá í raun ástæða fyrir því að þið farið inn á einhvern veg sem að auðlýsa eitthvað, eitthvað cool dót og þau opnið Facebook eða opnið Instagram eða opnið eitthvað þá allt í raun fáið þið biljón auðlýsingar fyrir cool dót út af því að það í raun búið að sjá að þið skoðuðu það einhverstur á vefnum sem að var síðan propagetað til mothershipsins sem síðan bætti því við auðlýsingaprófílinn ykkar sem síðan rukkar framleiðendur cool dóts það að hérna selja ykkur þetta og þannig krakkar mínir verða peninga til á internetinu og þetta síðan ástæðan fyrir því að allir eru núna með þetta cookie message því að í raun GDPR á að stoppa þetta og á í raun að segja að við sem notendur þurfum að taka upplýsta ákvörðun það að við viljum leyfa auglýsingar.com eða Facebook eða Google að trakka okkur svona gegnum netið en það eru fæstir sem gera það rétt af því að rétt í raun default áttu ekkert að gera fyrir en ég segi já þú mátt elta mig netið en þannig að þetta er þegar maður sé svona þessi fáu skipti sem er rétt útvart þá ertu með þess að accept og reject þá veitum við alltaf að reject og engin elta mann þetta voru svolítið langur út úr dúr en eitt svona stóra, stærsta pólitískasta málið á internetinu þessa daga er þetta þessir risar sem að skemma allt aðtæknin við aftur stöðukóðunni sem við fáum tilbaka þegar við erum búin að gera þessa hérna gera ríkostin okkar og við fáum ríkostin tilbaka flokkast í sem sagt nokkra í fimm flokka og það sem sagt upplýsingar það að þetta gekk það bara svona success almennt það einhver áframsending eða redirection þú, það einhver villa hjá okkur sem client eða það einhver villa hjá serverinum og þá sem sagt dæmi sem við sjáum kannski svona mest notuð eru 200 ok sem við sjáum bara langa oftast 200 created þetta gerist oft þegar við gerum sagt, post requestu og fórum tilbaka, heyrðu ég bjó til þetta svo baðstum bara eitthvað flott síðan 300 moved permanently þetta þá til dæmis ef við viljum að við viljum alltaf nota hi.is ekki www.hi.is þannig að við setjum 300 moved permanently þegar við gerum kalli það 400 bad request þetta oft þegar við erum að gera ykkur vefþjónustu kall og við formum gögnunum okkur ekki rétt þá getur serverin sagt þú átt að gefa mig gögnun svona eða hinsegin og þá skilar serverin ætti að skila í sagt, svarinu einhverjum upplýsingum það hvað við gerum vitlaust svo svona þekktasta kannski 404 not found og það raun, við báðum einhverja auðlind, einhvern resource en hann bara hreinlega ekki til við báðum HTML skjal sem ekki til á vefþjónunum eða bara einhverja slóð sem bara eitthvað bull og þá fáum við tilbaka að þetta hafi ekki fundist síðan svona almenna villan hjá serverinum 500 internal server error svo raunum við svo 501 sem að getur þá verið að vefþjótt sé undir miklu álagi þegar kannski lent í því að vera að reyna að kaupa eitthvað þegar eitthvað sem byrjaði einhverjum ákveðum tímapunkti og allt í einu bara búm, fór við eftir þetta niður að það var bara ekki gert ráð fyrir að allir myndu vilja eitthvað þá kemur oft svona 500 vill að þegar vefþjóttinu bara að kapna þá bara byrjaði hann að segja bara eitthvað ég get ekki tekið við fleiri ríkvöstum og ég segi bara strax nei, get ekki að því að hver ríkvösta bætir bara á það sem að vefþjóttin þarf að vinna. Sér eins og við fórum yfir líka í byrjun, þá eru þess að urlin eru þetta partur af HTTP og hvernig við í raun tengjum með þetta síðan enn frekar saman með því að staðsetja og skilgreina hvar og ákvaða vefþjónum og í raun hvar á vefþjónum sjálfur við erum að byggja með einhverja hluti. Og það er þetta að slóðir samanstanda af mörgum pörtum, protokollum, hóstunum, resourcenu og síðan þessu query string og síðan alveg niður í að vera með svona þetta fragment identifier sem fer bara niður á einhvern ákveðin part á síðunni. Og stundum þetta kallað þess að URI eða URL, en nú í nýjum staðali búið að samin þetta saman bara undir hatti URL, sem á bara því að þetta staðsetur og skilgreinir hvernig við sækjum hluti yfir internetið. Yfir internetið. Síðan að lokum með þess að þetta, hvernig þetta tengist saman síðan í HTML, þá erum við með þess að á form elementinu erum við með þess að attribute sem heitir method og þar erum við að skilgreina annarkvort get eða post og þá aðeins get eða post hvort við erum að gera. Erum við að gera get þá eru allar breytunar sem við setjum í formin okkar settar í query stringin. Ef við erum að gera post
þá sendir, eru gögnin send í request body, sem sagt þetta eftir headerunum í hérna requestin okkar yfir til servicesins. Þannig að hérna erum við með bara eitthvað einfalt form sem að sem sagt með get. Þannig að ef við já ef við bara sláum eitthvað inn í það þá sjáum við raunar hérna uppi núna komið hérna name jafnt og ASDF. En síðan gerum við sama form með post og þá sjáum við hérna raunar þá kann glæru dótið mitt ekki að taka við post. Þannig að þá kemur bara einhver almenn villa hérna uppi. Serverin svarar hérna með 404 not found. En ef við skoðum í raun requestin okkar hérna, þá sendum við hérna form data, þá sendum við það hérna yfir og það eru name ASDF og þá getum við séð hvernig það lítur út, hvernig það fyrir yfir. Það fyrir yfir sem name value par, heiti og gildi. Þannig að þetta er í raun ekki eitthvað sem við erum að fara neitt nánari út í núna, en er í raun partur af því hvernig HTTP virkar og hvernig við sjáum þetta í raun í raunveruleikunum. Þannig að til þess að við förum hérna yfir á hi.is þá getum við fyllt því hvað í gangi hérna? Þá getum við fyllt því hvernig requestan tekin inn og bara Chrome en þá einhver rugli. Þannig að við getum farið hérna, við getum sagt beðum http waff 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 hi.is og þá sjáum við hérna að við fáum einhverja að við fáum redirect hérna þannig að hérna svarar response headerin hérna er 302 found en svo kemur hérna headerin location sem því er innan farðu yfir á þessa hérna slóð þá förum við yfir á þessa hérna slóð þá fáum við hérna við gerum request þá sem er get með status code 200 og þá fáum við hérna tilbaka upplýsingarnar frá hi.is og hérna response headers og hérna sjáum við að við erum að gera þetta yfir H2 sem HTTP 2 þannig hérna byrjum við að fá HTTP 1.1 og fyrir síðan yfir HTTP 2 þannig að með því að nota er einn DevTools sem við ættum að vera að sjá er bara besti vinur af forðarans þá getum við séð hérna undir network hvernig HTTP samskiptin eiga sér stað á milli okkar sem klæntin hérna og svo servicesin sem við erum að biðja eitthvað á sjá koma svo svona lóka þessu þannig að þetta er HTTP og sem sagt, þetta er grunnurinn af því sem við viljum að skoða sem er síðan Ajax þar sem við erum að gera þessar beiðnir eftir að við erum búin að sækja HTML-ið okkar og keyra JavaScript-ið okkar og nýtum síðan JavaScript-ið til þess að við erum að gera beiðnir eitthvað frekara efni á vefnum eftir að allt er komið. Þannig að núna ætla ég að taka pásu.